Was geht ab, Leute? Sockt und so, willkommen zum kleinen Commentary. Im Hintergrund seht ihr ein richtig geiles Gameplay, ein richtig geiles. Aber es war ein Triple Nuklearfail auf der Map Hijacket. Multiteam Stellung. Wir haben nur zu zweit gespielt, also nicht volles Team zu dritt. Ja, Triple Nuklearfail. Ich habe die erste gemacht in, glaube ich, 160 Sekunden. Ja, die waren alle richtig schnell. 160 Sekunden mit der AN. Wie heißt die? Mit Schalldämpfer, Schaft, Hardliner, Plünderer, Zähigkeit, Gewandtheit und zweite Waffe war Cup 40 und C4 muss ja immer dabei sein. Ne, die erste war so 160 Sekunden, aber ich schreibe, glaube ich, nochmal die genauen Zahlen unten in die Beschreibung. Ja, zweite war die Triple Nuklearfail, die zweite war ein Nuklearfail. Ich bin bei einer 24 Ganzstück oder ich weiß nicht genau, bin ich gestorben, weil ich in den Tunnel reingelaufen bin, weißt du, da unten da. Und da war die Stellung natürlich drin, ist natürlich da gespawnt, die scheiß Stellung, ich wollte da wegrennen. Und da sind zwei Gegner gekommen, die Cup 40 holt natürlich nur einen. Und der zweite, keine Muni mehr und tot, da habe ich mich ein bisschen abgefuckt, aber. Die dritte war richtig schnell, Digga, das war meine schnellste Nuklear, 128 Sekunden oder sowas. Ich habe keine Ahnung, die ging richtig ab, die Nuklear, Digga. Ich hab die richtig alle zerberstet, Digga, alle zerfetzt, alle sind vor mir gesprungen, alle ab, ich hab, glaube ich, viermal Abschusskette oder so gemacht, einfach nur geile Scheiße, das Game, eine meiner besten, das war auch 100 plus Non-Needles, also Drohne, Konterdrohne, Drohne, Orbi, MP habe ich gespielt, ich empfehle auch wirklich Multiteam zu spielen, zwei, drei Leute dazu holen und dann einfach Hijacked Raid oder so, einfach die Gegner spawn-trappen, das hab ich da auch gemacht und, ja. Hat richtig Bock gemacht, das Gameplay, und ich habe jetzt Black Ops 1 bekommen. Also wenn jemand mit mir Black Ops 1 spielen will oder so, kann sich gerne melden. Und ja, werden noch ein paar Gameplays kommen. Ich hatte heute Sprengkommando, weil ich und der Public Soldier gespielt und mein Cousin ein bisschen unter Plus gerissen und sowas, Sprengkommando. Aber ich probiere im Bodenangriff ein paar Dinge zu machen, unter Plus sowas. Dann will ich das auch hochladen und ja, eigentlich gibt es gar nicht mehr so viel zum sagen, aber Black Ops 2 hat Spaß gemacht, finde ich. Ich habe dann noch ein paar geile Gameplays gerissen. Und ja, eigentlich war es das und ich glaube, ich unterlege mal das Gameplay mit Musik. Zieht euch bitte bis zum Ende rein, es lohnt sich wirklich. Da ist unten noch so ein Timer eingeblendet, dass ihr dann seht, wie schnell das war. Schaut es bitte an, weil es lohnt sich wirklich anzuschauen, weil es richtig geil war, das Gameplay. Und ja, dann unterlege ich mal geile Mucke. Die Mucke steht nochmal in der Beschreibung drin. Und ja, eigentlich war es das. Und dann bis zum nächsten Kommentar und sowas. Jo, tschaußen, Leute. You took me to Amsterdam, nigga. You took me to Australia. You put me on the fucking Pay Dues Festival. You put me on Rock the Bells with Damian Marley and fucking Nas. And everybody, thank you to all my fans. I was down on my luck, out of my bucks, growling my gut, while in the rut. How I was smiling when foul is calling on up. I was proud and I bust loud and enough to rally him up. My style as a child, it was rowdy and rough. Such is life, when the dope ain't selling, the soap ain't smelling. Right dough ain't swelling, no hope, but nope, I ain't failing tonight. Enter the contest with nothing in my palm, just a microphone and God next to take the blessing. I'm set, I won, the people voted for me to take the pay. Was fake the way it happened, the show fell on my graduation day. So I chose the show to go open foe. EPMD and Kwame, that's how it was supposed to go. I didn't know I was chosen, never expected it. But these people saw it while them other haters rejected it. I tore through the hardest part of this art when most neglected it. I poured out my soul onto the paper and you accepted it. You are my heart, you are my soul. I thank you for all you've done for me. You are my heart, you are my flow. My fans made it for everyone to see. You are my heart, you are my soul. I thank you for all you've done for me. A lot of fans is with me. Started doing shows with crazy flows and it expanded quickly. Tech Nina's band of hippies ran the shit we handed strictly. Outlandish scripts we damaged, them scenes ripped these calamitously. And I ain't have nothing, not a cent to my name. Man, I just had bussin', I just vent through my brain. When I went through the rain, y'all invented my lane. Cause you went to the strange events to seek strength through my pain. You saved my life, damn, you made my life grand. I love these times with y'all even though it made my wife scram. Cause of all the time I spend, I grind for thine and rhyme again. I sign your skin and bind a friend tonight. Different kinds of kin. Technicians, juggalos, juggalettes, cottonmouth kings and queens, gangbangers, college kids, metalheads, they all seem the dream of me being the king. This almost brings a string of tears, meaning I'll sing to all of you that's been on my team. You are my heart,
Australia, Switzerland, Amsterdam, and Paris, I'm seeing fans in red clothes, in Norway and Spain, in Monaco, we honor those who rep the strange lane. Couldn't ask for better life, a better fam. Yeah, my fans, they set us right so they get a jam. And all of my heart and soul in confusion, ready to start the pollution, bringing my art from illusion to me ruling. And I will never let you down, I swear to you, industry beware. The clown is up in here to scare a few and stare at you with a glare that shoots the square. Who's not aware of tech or caribou? But all hell, the fans, I'm forever there for you. I didn't know I was chosen, never expected it, but these people saw it while them other haters rejected it. I tore through the hardest part of this art when most neglected it. I poured out my soul onto the paper and you accepted it. You are my heart, you are my soul, I thank you for all you've done for me. You are my heart, you are my flow, my fans made it for everyone to see. You are my heart, you are my soul, I thank you for all you've done for me. You are my heart, you are my flow, my fans made it for everyone to see. And I'm backstage, right before I go on, and I hear everybody screaming my name. Trips me out, like, I can't believe this is my job, still to this day, when there's 60,000 people out there, no matter how many people out there, I fucking love it, my fans, what would I do without you, I love you, forever accepting 9 souls.